Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate de ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Îsmet Sivereklî yo. Îsmet Sivereklî nuştox o, cigîrayox o. Ma Îsmet xêr amê, sarê çiman ser amê. Xeyrî mîyan bi, spas weş, xeyrî mîyan bi. Belê Îsmet Sêwrekic o, o demografîya Sêwrek ser o, kultur û ziwanê Sêwrek ser o zaf xebatî ey estî. O rid ra ma no bername de taybetî Sêwrek ser o qisê bikerê. Bi misalê tu ez vercî derheqê to de çend qiseyan vajî wa temaşekerdoxê ma bizanî Îsmet Sêwrekic kam o, Îsmet Sivereklî. Tu çima nivato Sêwrekic, tu vato Sivereklî? Nika no mesela Siverekic û Sivereklî senî bîya? Wexto ke mi medyaya kurdan de mi rojnamegerî kerd, o dem de 1990 de vijîya teber de Tirkîye, mi nameyê min o xwu virna, mi kerd Sivereklî, yanî artîkel de mi de Sivereklî ame nuşnayen û winî name mend. Wexto ke merdim tercume kero, tercumeyê ziwan de ma kero, zazakî kero, beno Siverekic. Belê. Belê, Îsmet Unîversîteyê Ege de peşê matematîk wendo. 5 serr zî malumatîyê matematîk kerda. O cuwa pê ameyo Almanya, 1990 de ameyo Almanya. Almanya de Berlin de Freie Universität de beşê rojnamegerîye wenda. Freie Universität Berlin de yew unîversîteyo muhîm o. Yanî kurdî, kirmanckîye yê ma vaj unîversîteyo azad. O Îsmet Ewropa de, nizana Tirkîye de nuştene, ninuştene, ama Ewropa de ez zana, taqîb kerdên mi. Zaf medya kurdan de nuştene, rojnamegerî kerda. O yo mudet o Berlin de Enstîtuyê Ziwan û Kulturî Kirmanckî awan bî. Îsmet awankerdoxan ra yew bi, yew mudet zî serektîyê enê enstîtuyî kerd. Ez kek Seîd, ez awankoraxan nîye, ez dima bîya endam, mi ze sereke kar kerd. Belê, ma yenî uca. O Îsmet heta nika panc kitabî nuştî. Kitabî ey kirdkî, rejî eger bieşko kitaban biyaro ekran, baş beno. Yew Milli Görüş ser o. Yanî Milli Görüş ma zanî Almanya de yew rêxistinî girêdayî pa Erbakan bi, yew rêxistino bihêz bi, Milli Görüş ser o xebat kerda. O kurdan, kurd ki Îsraîl de cuyênî, înan ser o, o alaqayê kurdan û Îsraîl ser o yew kitabî ey esto. Ancî MHP ser o kitabî ey esto. O Hereketa Îslamî, Kurdistan de Hereketa Îslamî ser a xebatê ey esta. Xebatê ey heme xebatê erceyê, xebatê, yanî cigirayîşê, no dereq de baş cigirayîş viraştî. O ma esas înan ser o zî qisê bikirê, la esas ma Sêwrek ser o qisê bikirê. Çunkî mi hêna zaf nuştê Îsmet Vate de wendî derheqê Sêwrek de, derheqê demografîya Sêwrek de, derheqê însanî ko Sêwrek de cuyênê la ne bisilman nîyê yanî. Ma vajî Suryanî, Ermenî, Yahudî, înan ser o zaf xebatê estî. Ma êna zaf înan ser o qisê bikerê. Belê, hancî zî ez pers bikerî, tu welat de mamosta bî, yanî tu çira amê Ewropa, çira îta ca bî? 1900 de zanê, rewşê sîyaset awertê Tirkîye de bol xirab bî. Rewşenbîr ameyê tepişten, ameyê kişten, mi zî bi name de bînya medyaya kurdî de nuşteyî nuşnayê. Seba nê nuşteyî ra, seba karê mi ke sîyasî ra îmkan nêbi ke ez mamosteyî, karê xo yê mamosteyî dewam bikera, mecbur menda welatî terk bikera û ameya Almanya de ca bîya. Belê, ti yanî uca de mamosteyê matematîkî, Ti Berlîn de rojnamegerî, yanî, wenda çira, yanî, cuwa verna alaqay tu, yanî, rojnamewanîyê, alaqay tu yê, ma vac, beşê civatî, sosyolojî, demografîya civat bî, çara bî na alaqa? Nika ti zanê Tirkîye de îmkanê ma çinê bi. Mi Sîwerek de lîse qedînê. O wext, verê 1980, o wextê darbeyê, yanî darbeyê leşkerî bi, lîse de, Sîwerek lîse de mamostey çinê bî. Ma va ke ez beşa matematîkî biwana, matematîkî rind bizana, dima bikewa fina îmtîhana, het ser tarîx ya zî rojnamegerî ya da beşê do rind qezenc bikera. Coka, yanî, no matematîk mi tercîh kerd û mi qedîna. Dima îşte ma vanê ya zerrîya mi de tim û du hetê tarîx ra, hetê cigêrayîş ra, hetê rojnamegerî ra tayn cayê de mend. Ez wexta vijaya Ewropa, no derfet kewt mi dest û mi tîya de bi rojnameyên kurdan 1990 dima Ewropa de, yanî Tirkîye de awan bîya, yanî amey saz kerdin, Serhat Bucak wexta nê karî mîyan de ame Berlîn de, îşte Berlîn de gêrayê teleba kam rojnamegerî Ewropa de temsîlkarîya rojnamekarî, rojnamewanî, yanî rojnamewanên kurda organîze kero û alîkarî bikerê rojnameyî rê. Îşte ma tîya de min û embazê de xo. Belê, Îsmet kewt, nizanim çira. Hesas gereka înternetê ey baş bo. La demek ki, yanî, Ewropa de zî wina çî eşkînê bîyerî merdim sare. Belê, yanî Îsmet, wekî sege mi va, Berlîn de Enstîtuyê Ziwan û Kulturî Kurdî de zî kar kerd, serektî kerd yo mudet. Yanî uca de xeylek kar û barê enstîtuyî rayîr ra berd. O wext ra zî alaqayê Kovara Vate bî. Kovara Vate de nuşteyê ey ameyne vilakerdene. Hêna zaf, sege mi va, demografîyê Sêreg ser o. Mesela mi reya verîn nuşteyanê Îsmet ra fam kerd, pêhesîya ke Sêwreg de Yahudî bî, Suryanî bî, Ermenî bî. Ermenî zafê cayanê Kurdîstan de bî, ma zaf zanî ke Ermenî hema hema her cayê Kurdîstan de bî, la Yahudî her cayê Kurdîstan de çinê bî. Yanî Îsmet behsê Yahudîyanê Sêwreg keno. Ez nêzana teknîk bi, ez bername. Yanî tay Ewropa de, gerek Ewropa de no problem zaf çinê bo ama demek ki Ewropa de ez bawer kena hetê şima ra bi. Ez şima ez bername ra çekerda. Nêzana. Şima emin kerdê qeydê rejî qayîl bi bernameyî qeyd bikero, uca de şaşe bî. Mi rê wina. Tamam. Tuay nêbeno. Belê, tu va min çi, yanî rojname, temsîlkarê rojname kerd Berlîn de sankî. Yanî tu organîze kerd yanî. Ma tîya de organîze kerd, temsîlkarê, yanî peyamerê rojnameyanên, yanî rojnameyê kurdî yê ke Ewropa de, Tirkîye de vijîya, mi peyamerê ci kerd. Belê. Belê, tu sinî o karî Enstîtuya Kultur û Ziwanî Kirmanckî de ca girot, şima çi kar kerd? Yanî binê zî behsê aye bikir wazin. O tu sinî dest bi nuştişê Kirmanckî, Dimilî kerd? Ya, mesela pîrê mi, eminê mi, rehmetî Munzur Çem bi, mi o Berlîn nas kerdi. Û ma pê nas kerdi se pêrko nuştişê mi tirkî bî. Va çi Dimilîya to rind a, va kirdikîya to rind a, zazakîya to rind a, çirê ti nê nênuşnenê? Va hend zehmet nîya zaten. Ti ze qisey kenê, eger ti binuşnê zî hetê gramerî ra problemî de nêvejî. Mi winî dest çeke ci, ma pîya nas kerde, ey alîkarî kerde. Yanî keda ey hetê nuştişê min ê, yanî xebata min a nuştişî de keda rehmetî zaf vêşîya û ey ez emin kerda, teşvîk kerda. Îta ra, yanî Gulê Gulistan. Ruhê şad bo, yanî Gulê Gulistan de bo, yew roştvîr o, yew xebatkar o, kurdî yo baş be. ercîyaye. Û keda ci mi ser o vêşî bî û da na ked ser ra dima ma pîya kewtî tekilî û da mi çend xebatî, artîkelî, rengêk Siwerek de bîyê vînî, zey Ermenîya, zey Suryanîya û zey Yahudîya, mi nê hîrê teney artîkelî ji qandê Vateya nuşnay. Dima va ke enstîtuyê ma tîya esto, gerek ma nê, na sazîya ma, gerek ma avêr berê, gerek ti zî tîya ca aktîf bigîrê. Û min û eya nezdîyê di serrî, hîrê serrî Enstîtuyê Zazakîyê Berlîn de ma xebat kerd. Ez serekê enstîtuyî bîya. Demê ey kerd, demê mi kerde. Ma tîya de karê ziwanî ser o xebat kerd. Ma komela Enstîtuyê Zazakîyê Berlînî da nasandin û ma pîya xeylî xebatî kerdî. Belê, ez kê yena meselay, yanî renganî Sêwreg ser o. Lê wazenî binê behsê tarîhî Sêwreg bikerê. Yanî Sêwreg, yanî ti çi zanê derheqê tarîhî Sêwreg de? Yanî verê ez bername ra kewta, mi çîyê xo vîra kerde. Wesîleyê nê programî ra ke şima derfet da ma, îmkan da ma, rengê ke Siwerek de bîyê vînî, înan fina bide nasnayîş û derheqê înan de emşo ser o qisey bikerê, çiçî se bîyê, nê rengê Siwerekî zey Ermenî, zey Durzî, zey Yahudî, zey Suryanî, zey Nastûrî, zey Elewî, zey Ezîdî. Yanî nê zafrengina Siwerekî. Yanî Siwerekî, yanî Siwerek bajarê do kozmopolîtîk o û bazarê de Kirmancan o, mabînê royê Firat û Tîcle, yanî Dîcle, Tîgrîsî ca geno. Gelîya kulturê Komedênî ra zaf nezdî ya û ci ser o îşaretê nê kulturî zaf estê. Zek yeno zanayên, ez tenekê qayîl a derheq de tarîxa Siwerekî de bi kurtayî, yanî bi kilmî tayn çîya vaja. Erê. Zek şima zî, zek temaşekerdoxê ma zî zanê, mazîyê Siwerekî heta serranê Îsayî ver 500 serrî yeno texmînkerdiş. Labelê awanbîyayîşê Siwerekî çi wext hetê kamî ra bîyo, bi qetîyen nîno zanayîş. Goreyê zanayîşê Siwerek de zey Sumerî, Asûrî, Medî, Hîtîtî, Kamûk, Hûrî, Mîtanî, Eyûbî, Bîzansî gelek dewletan hukim kerdo. Nê dewletê ke ma behsê îna kerde, bi xebatanê arkeolojîkan de zî tespît bîyê ke Siwerek de hukim kerdo. Fikrê mi o yo ke xebatê arkeolojîkê virazîyê heme eserî do bivîneyê. Xebatê arkeolojîyê ke mesela dewa Xaskî, na dew bindê awbendê Atatürkî de mende, virazîyayê nîşan danê ke Sumerî tewr verî tîya de mendê. Yanî nê kendayîşê arkeolojîkan nîşan dayo ke benê ke nezdîyê Xasketî virazîyayê goreyê tradîsyona Mezopotamyaya Başûr awan bîyê. Destkewteyê dewa Xaskî, mesela Xaskî de ma rê nîşan danê ke, yanî mojnenê ke na mintiqa de bi Mezopotamya cêrin awayî ra têkilîyan nezdîyan a. Mabînê na mintiqan de tim û tim tîcaret ser ra yew teklî, yanî têkilî est bîya. Eserêk nê kendişan de kewtê dest, nika Muzeya Riha de, merdim şiro Riha, nê muze de ma şina nîya pêkan bivîno. Yanî ma şinê vanê, mileta ke, qewmo ke tew sifte tîya ca bîyê, Sumerî yê. Sumer ti zanê mesela çekuya Sumer ya zî Surmer, yanî temamen Îndo-Germanîş ya, nezdîya Zazakî ya. Heta nika mesela Sumera xo rê nêvato ma Sumerî, Ereba, Aqada îna ra bi Sumerî name kerdo. Yanî îmkan bibo ke Sumerî bingeyek Kurd ê, qewmê Kurdên herî sifte yê nê mintiqa yê. Zaten me wexto ma Sumerî tarîxa îna û Dimilîya anê pêfer, hetê etnolojîkî ra bol çî nezdîyê pî yê. Mesela Hezretî Îbrahîmî ra ma dest pê bikerê. Hezretî Îbrahîm na mintiqa de ciwîyayo. Birayê ci jew nameyê ci Ro yo. Ro ti zanê ziwanê ma de emin o, çem o. Belê. Û fina zî arkeologo Emerîkî derheqê gemîya Nuh pêxemberî de kar keno û vano, goreyê îdaya ey, goreyê fikrê ey vano, nameyê pêrdê Hezretî Îbrahîmî Sûrik bîya. Sûrik zî nameyê Sîwerege ewroyîn o. Yanî nameyê pêrdê Hezretî Îbrahîmî o bîn zî Sîwereg a. Goreyê emin ey, yanî na îdaya ey a. Mi no çime mi dest de bi, no resim mi dest bi, mi nêşa bivîne demê kilmek de bi, qandê cuya nêşana nîşan bida. Fina ma şenê, yanî Sîwereg de tenya ma se Xaskêk, ma dewa Xaskî ra bas ken, no vareko arkeolojîk tenya nîyo. Xeylî varekê bînî zî estê. Mesela ma şenê nîna rê vajê dewa Nîsbî, yanî ewro ke cao ke koprî Çemê Firatî ser o virazîyayo ya, nezdîyê ujayî de newa Nîsîbî esta. Na Nîsîb nawenda, ma vajê, dewê da, veya mintiqeyê da, coğrafyaya da Sumerîya bî. Sumerî tewr vêşî tîya de ciwîyayê û tîya de tîcaret kerdo. Nê varekê arkeolojî de bîyê tespît de. Yan zaten Xasek de, dewa Xasek de vijîya. Fina dewa Nîsîbî ra 500 metre dûrî de, 4.5 kîlometre rojhilatê Xasek de yewna vareko arkeolojîk vijîya o esto, namê ey Rêzê Çawî vanê. Xebatê ke nê varî de virazîyayê tay cayê wateyê mîyan de, nê cayê ke aîdê kulturê Tîl Xelefê yê û no kultur demê Kalkolîtîkî ya yo. Bi nê varanê arkeolojîkanê zewmbîya çî zî estê, qalîya nîna zî, derheqê nîna zî tayn çîya bîyara zemin. Mesela xirabaya Defrî, Defre 25 kîlometreyî rojhilatê Sîwerek de maneno û bi dewa Girêsorî ya girêdeyo. Na dew nezdîyê Diyarbekirî ya, Diyarbekirî ya. Xebatana arkeolojîyê ke tîya de zî virazîyayê aîdê Bîzansan ê. Fina Xaçgöz esta. Arkeolog, yanî ma vajê vareboko, goka, yanî sîteya, titikî vanê ya, sît alanî, yanî arkeolojîk, coğrafya arkeolojîk de Xaçgöz zî esto. Xaçgöz 1 kîlometre başûrê Xaçgöz, dewa Xaçgözî de yo. Yew erazî yo, yanî jew ca yo, mintiqa yo. 300 santîmetre tîya de resmê vijîyayo sî serra, sîya basalt ser o. Vanê no arkeolojîk varek zî Îsayî vera serra 1100 serre mendo. Fina jewna ca esto, varekê do bîn zî esto, Xelokent de, mezo Xelokent de, Xelokent mintiqaya Bicaxî de, bi dewa Bitikî ser o yo. 1 kîlometre vakurê Xelkentî de, eynî serra panzdehîn de yew mozaîk tîya vînîyo. Zaten medya ser de, ser nê mozaîk de bol nûçey ameyî nuşnayîn. Yanî merdim şeno de ser tarîxa Sîwerek ser o ney zî vajo. Yanî ki medenîyetê ki, qewmê ki Sîwerek de hukum kerdo, bajar zemanî mîyan de hukimdarî gelek dewletan de menda, yanî Sîwerek menda. Semedo ke dewletê verînî zey dewletanê modernî tesîrê heme hetanê heyatî, yanî heyat nêkerdo, însan rê zî hukimdarîya dewlete hend muhîm nêbîya. Mesela merdim şeno vajo medenîyetê ke Sîwerek de hukum kerdo û wextê hukimdarîya înan wina şena bêra ziman. Mesela Sumerî tîya de ca bîyê û Aqedî tîya de ca bîyê, yanî verê Îsay 2800 û 2500 de dimayê mexlûbîyetê Sumera, yanî zanê, Aqedîyan Sumerî mexlûb kerdî û hukimdarîya Sumerîya tîya têk berd û tîya de bî wêrê hukimdarî. Dima Sîwerek kewna bindê kontrolê Babilîyan. Babilî Îsay ver ra 2500 tepîya Sumer û Aqedî mintiqa ra abirênê. Varê Sîwerek de destanê Babilîyan de xeylê dem manena. Fina demê Hîtîtî estê. Zaten bi nameyê Sîwerek, bi nameyê Hîtîtî ya ze kinabe yeno vatiş. Îsay ver ra 1600 serrî Hîtîtî hukimdarîya Mîtanîya qedînenê, vakurê Mezopotamya de genê û destê xwu tîyay arkeologan ser ra 1939 1909 de nezdîyê dewa Taşlî de xebatê arkeolojîk viraştê û yew heykel vînayo. No tespîtê ci yo. Fina demê Aşûran esto. Îsay vera seserra 11, 10in de Aşûrî Armîyî ke kokê îna Ereb o, mexlûb kenê û Diyarbekirî zî mîyan de hemeyê vakurê Mezopotamya benê hukimdar. No mabîn de Siwerek zî benê eyaleta Aşûrîyan, hukimdarîya Aşûrîyetîyan Siwerek de nezdî 500 serr dewam kena. Na demê Bîzansî de esto. Siwerek xeylê wext demê Romayijan de, yanî Bîzansan de manena. Îsay pey ra 504, yanî serra 540 de Sarsanî na mintiqa Bîzansîya ra genê. Gege peynîyê lejan çetînan, yanî lejê çetînan de hukimdarîya Siwerek vurnenê. Tewr dima wextê Hezretî Umerî de Muslimanî kewnê Siwerek û Siwerek kenê vîran. Mesela demê Muslimanan ez qayîl a tentayn çîya veja. Çunke demografîyê Siwerek, ma vajê Siwerek, Siwereka her çendê ewro roja ma de sûka Dimilîyan a zî, tîya de xeylê Ermenî û Suryanî ca bîyê, Yahudî ca bîyê. Ama Osmanîya Cuhî, yanî Yahudî ze kesek nê Misliman, yanî Xirîstîyanî bi ser o îna, yanî Ermenîya ser o hesibnayê, bi namedê înan a qeyd kerdê. Qandê coy çimeyê Osmanîya de hen vêşî ser cuyê Siweregî emin çinê, ma vajê, çimey çinî yê. Ez fina ageyra demê Muslimanan, yanî Siwerek demê Muslimanan de ameyîşê Musliman o tewr verin wextê Hezretî Umerî yo. Leşkerê Muslimanê yê ke kumandanê îna Ebu Ubeyde yo, mabînê serra 673 û 639 de Diyarbekir de Siwerek geno. Goreyê tay rîwayetan zî na mintiqa Xalid bin Welîdî girota. Wextê seferê Xaçperestan de, yanî 1069 de Siwerek Musliman dest ra vijyaya, la lejê Malazgirît, yanî Malazgîr, ya zî Malazgirît ra dima 1097 de reyna kewna destanê Muslimanan fina. Nê lejan ra dima serra 1200 de Nureddîn Zengî Siwerek fetih keno, ey ra dima îstîlayê Moxolan de kewna desta Moxolan 1256 dima, serra 1400 de Tîmorlenk de Siwerek îstîla keno. Zaten nezdîyê Siwerek de, hetê nezdîyê Vêranşehîrî de, tîya de mesela ma vajê çiçî yo, girsê esto, bi sîyan çekerdo pêst, nameyê ci Tîmorlenk kerdo. Zaten merdim eger biwazo Google de Tîmorlenk, Siwerek ya zî Vêranşehîr binusîyo, no gir vijyeno orte. Belê, Şah Îsmaîl zî amo, wina nîyo? Fenî? Şah Îsmaîl zî yanî amo, ez bîra zaten îna ser, Sasanîya, ez Sasanîya, demê Sasanîya, demê ma vajê Sefewîya, ma de ey ser o zaten qisey bikerê, ez a bîra uca. Nê îstîlan ra dima rezîyena Memluk Misirî, 1435 de dewleta Akkoyunlu û 1508 de dewleta Sefewîyan Siwerek hukim kenê. Demê dima de no dima Osmanî yanî yenê Siwerek. Siwerek reyna ewil serra 1517 de kewna Osmanîya dest, Yavuz Sultan Selîm şerê Mercî Daqîbî de Safewîyan ra Siwerek geno, la serra 1522 de Sefewî Siwerek de reyna peyna fina genê. Serra 535 de Kanunî Sultan Suleyman seferê Iraq kenî, yanî Iraqî keno, nezdîyê Qerejdaxî de maneno, no mabîn de Diyarbekirî zî geno û eyaleta Siwerek zî no wext de Sefewîya ra gîno, keno bin hukimdarîya Osmanîya. Merdim şeno îna biyaro. Yanî ma vajê tabî wextê Osmanîya de îdareya dewlet zey ewroy nêbî ya. Siweregî jî zey zafê bajaranê kurdan xwu bi otonomî îdare kerdo. Îlankerdişê Komara Tirkîye ra tepîya heta lejê Şêx Seîdî Siwerek wîlayet a. Çi heyf ki, yanî tenekê zaten ma Elewîyê, beşa Elewîyê Siwerek de ez zaten behsa ney derg bikera, çiçî rê Siwerek bîya wîlayet, dima Siwerek kerda, ma vajê qaza. Heta ewro zî qaza ya. Mesela Siwerek, şena vaja, mesela demogramîyê Siwerek ez, ê çimey bikewê mi dest se, ez tenekê derheqê îna de tayn çîya şena vaja. Deqeyê ez bivîna se, mi kotî de nuşnayî bî. Mesela demografîyê Siwerek ewro, mesela çoşmeyê, yanî sedserra 1505 ra heta nata, demografîyê Siwerek vêşî nîyamewo virnayene. Qandê ci qayla tayn çîya vaja ney ser o. Çiçî rê bîya qaza? Belê, ez îta yo çî pers bikirî, wextê Osmanîyan de, seg ma zanî, Kurdistan de mîr bî, yanî hukimdarîya mîrîtan bî. Siwerek o wext binê hukmê kam mîrîtî de bi? Yanî verê Osmanîyan. Ca wextê Osmanîyan de. Wextê Osmanîyan. Mesela Siwerek ez wextê Osmanîyan de. Wexto ke Yavuz Sultan Selîm, zaten te ewro zî Siwerek zîyaret kenê, bol caya de, mesela wexto ke Yavuz Sultan Selîm tîya ra ravêrdo, ya jî artêşa ci ravêrda, no zî esto tayn. Mesela wexto ke Osmanî bi serdaraya Yavuz Sultan Selîmî Siwerek ra ravêrenê, nêşenê Qerejdaxî ra ravêrê bikewê Diyarbekirî. Sifte Siwerekî ser ra û Siwerekî ser ra şino ki Şax Îsmaîl ya lej bikero. Ama weyneno ki no mintiqa pêrko Elewî yê. Durzî yê, yanî Durzî zî tene tayn tayn estê. Ezîdî estê, Yahudî estê, Ermenî estê û Suryanî esto. Ya vano eger ez çekera Şêx Seîdî ser, çekera Şêx Îsmaîlî ser cîya lej bikera, herb bikera, îmkan bibo se, tîya mintiqa pêrko zafê ci Elewî ya, nê destek bide Sefawîya, sîstemî na hel keno. Mintiqa de kesêk tîya de, yanî nê serran de manenê, yanî ma qetlîamê do gird keno, Elewî mecbur menê, benê eminî, benê Henîfî. Yanî ti zanê Dimilîya mîyan de, ma vajê Zazaya mîyan de, Kirdika mîyan de pêrko ci Şafî yê. Ama Dimilîyê Siwerek tenya Henîfî yê. Çunkî zanê dînê ma vajê saray ya zî qesra Osmanîya, ti zanê Henîfî yo. Coka wextê Selîmî ra heta nata Siwerek Elewî qetil kerdê, mecbur mendê bibê Henîfî û Henîfîya Siwerekija zî tîya ra yena. Belê, belkî wekum, yanî seg ma zanî, mesela semedê Zazayana ma vaj, Zaza her kes zano çi yo. Mintiqay ma de Çewlîg, Pali, Depi, Qerebegan, yanî nê mintiqa hîra de vanê Kird. Yanî ma xo ra vanê Kird û ma ziwanê xo ra zî vanê Kirdkî. Hetê Dêrsim de vanê Kirmanc û Kirmanckî. Û hetê Siwerek de vanê Dimilî. Û ma ewnîyenê tarîx de zî, mesela wext 1000, serê 1000, 1100, 1200 tarîxçî ereban nusenê kî dumarê Misil de, Musul de, nizdî Musul de Dimilî bî. Yanî gelo inî Dimilî çi wext amê Siwerek ya da yanî tarîhê nin Siwerek, tarîhê nin û derheqê nin û yanî ameyîş nin Siwerek de yan zî ina Dimilî ça ra ameya, eşkenê toy vajî yanî, se vajî? Tamam. Ti zanê, yanî yeno, yanî çiyo ke ma, çiyo ke, yanî çiyo ke mi cigerayîş kerdo, resa ci, çimeyê ci mi de estê. Mesela Dersim de eşîrê da Dimilî, Ekradê Dimilî estbîya. Dimilî na eşîr de, hetê Dersim ra ameya tîya. Û tîya de name Ekradê Dimilî bîyê. Fina na Ekradê Dimilî wexto ke yena tîya, Dimilîyê ke mete hetê Eminî ra, me Serhadî ra zî tayn Dimilî yenê, hetê Eminî ra, Daylemî ra, o wext de Daylemî û Dimilî elaqeyê pê çin yo, ma uca de nêkerê pêmîya. Yanî mintiqeyê Daylemî ra şinê Musil, Baxda, yanî ma vajê roja ma de Iraq o, yanî Başûrê Kurdîstanî ya zî Musil, eyaleta Kurdîstanî de tîya ca benê, tîya ra fina sifte yenê Botan, Botan ser o mesela Bîngol vera Siloxan, uca ra Hedro, Hedro ra vera Siwerek yenê. Yanî nê Dimlî uca ra yenê. Ma Dimlîyê ke vêşî Botan Cîsir ra ameyê tîya. Ê ke vanê ma Dimlî yê. Ekradê Dimlî. Belê. Ma het zî wina, yanî wina vaceno eşret hêna zaf hetî Botan ra ameya, yanî ameya. Yanî zaten mesela emin esto, mesela çime de mi nuştike emina mesela derheqê emina de, Dimlîyê Siwerek zî zaten mi nuşnayo. Yanî nê pêrko, mesela pêrko Dimlîyê Siwerek hetê Botanî ra ameyê. Yanî Botan, mete hetê Siloxan, mesela Lîce, uca ra nezdîyê Siwerek bîyê, Siwerek de bîyê ca. Fina zî tayên Dimlî wextê Alaya Hemîdîyan zî, ti zanê, Îbrahîmê Millî Paşa, Millî Paşa zaten Millî, eşîra Millî Kurdîstan de zaf eşîre de hera ya. Kurd a, belê. Kurd a, yanî mesela nê Kirdasî zî qisey kenê. Ama taynê ci ê ke Musul ra, ê ke Cizre Botan ra ameyê Siwerek, nê Dimlî qisey kenê. Belê. Û o Dimlîyê Siwerekî, yanî toro şarî yan mîyan de yeno vatene, hîrê beşa ser o ameyê Siwerek. Beşê hetê Seradî ra, beşê hetê Dersîmî ra, Belê. Beşê zî hetê ma vajê Botan, sifte Musul, ma vajê Musul o, Musul, Musul ra ravêrdê Botan, Botanî ser o, a xet ra winî amê Siwerek. Yanî no tore Siwik de nezdîyê 1000 ser merdim şeno bişapno. Mesela emin estê, mesela Siwerek de eşîrek namdarî zey Bicaxij a, zaten Bicaxij a pêko Hedro Lîce ra bar kerdê ameyê tîya de Bicax de ca bîyê. No mintiqa cayê Suryanîya û cayê Ermenîya bi ma de behsa ey zaten derg bikerê. Fina zaten Qirwarijî estê. Qirwarijî zaten eslê xo Millî yo. Ê zî cor ra ameyê. Bi Millî, Îbrahîmê Millî Paşa ra vanê ameyê na mintiqa. Û fina Babijî estê ma vajê. Zaten Babijî Siwerek de herî arîstokrat ê. Yanî bol wende yê û hejmara ci herî vêş a. Nê zî herê hetê Serhadî ra ameyê no mintiqa yeno vatene. Belê, ma bîyeme. Mesela fina emin esto, mesela Necmettin Büyükkazi, yanî qaleminden, kitabê xo de behsa enî çî keno, bi xaldê xo ya roportajê kerdo. No rapê xalê ci vano ma hetê Dersîm ra ameyê, Ekradê Dimlî yê ma. Belê. Belê, yanî tabî dewê Yilmaz Güney zî hema zî nameyê aye Dêsiman o. Mesela, yanî mesela mi behsa emina ke mesela behsa ke wexto ke kerda mesela, tayn dewê hala zî ewro her çende ma vajê bîyê Henîfî zî, yanî elewetîya xo bi şekildê bîna anê ca. Mesela ti şinê mesela dewa Desman a, dewa Yilmaz Güney, Cîqan esto. Nê pêrkon jew nê mintiqa de, nê mintiqa de wexto ke ma nê, mesela Alxas esto, Cîqan esto û Desman esto. Tîya de, yanî milet mîyan de verê ney heta 100 serrî zî keynay nêdayê pê. Vatê nê eminê, çilapifçî yê. Ha, belê. Yanî çilapif, yanî ze ma vajê xirab nîşan bidê. Belê, belê, belê. Yanî ma uca ra dest pê bikir wazenê. Yanî o ma yenî ê çîyan zî. Na Bucax zî milet zaf mereq keno. Yanî Bucax yew eşîra, yew mintiqaya, yanî Bucax de, ey go Bucax de cuyênî homojenî, yew eşîr ra yî, cîya cîya eşîran ra yî. Ez tenekê teng, çîyo ke mi akerdo, goreyê zanayîşa mi kom kerdo, ez qayîl a îna, behsê îna tayn bigira. Mesela eşîra Bicaxija vanê, ci rê vanê Kê Hecîyan. Eslê xo Zîrkanij o. Zaten Zîrkanijî Kurdîstan de zaf hera yê, zaf bol ê. Zirikî, ma zî Zirikî ya. Û Dimilî yê. Dewê ma zî Zirikî ya. Eşîra Zîrkanija Kurdîstan de eşîra de zaf hera ya, zek mi va. Û şerê Çaldiranî de, yanî 1514 de, vera Sefawîya yardimê Yavuz Sultanî kerda na eşîr. Û eşîra Bicaqiza Hecîyan ra, Osekîyan ra, Gulerijî, Qilkanijî, Kazanijî, Abikijî, zaten Serhat Bucak ke, Fayeq Bucak, emin o, Abikij o. Abikij o. Desmanijî estê, dewa Yilmaz Güney ya, evet. Çukanijî estê, Kîjoyijî estê, yanî Qijoyijî estê, Donayijî estê, Hemdanijî estê, Golijî estê, Bitikijî estê, Alxas, zaten Alxas, zaten wexto ke ma vajê hetê Baxdayî ra, hetê Musilî ra Dimlîyê ke yenê tîya, sifte de Alxas, yenê vera Alxas, heta na eşîra hala zî tanê nîna Elewî yê, hetê ma ra şitî ca bîyê, belê, merdimê pê yenê Alxasij û înana. Û Olbijanijî estê, yanî nê emna ra yena, nê bêra ra Bicaxijî pêk yenê. Bicaxijî verê ney taqrîben 200 hezar ser ata Lîje ra bar kenê yenê Sîwerek û verdê demê dewa royê Firatî Hedro de ca benê. Hedro girêdayê Bicaxî yo. No dem de serekê eşîr Hecî Elî Efendî yo. Hecî Elî Efendî zaf dewletî beno, çoşmeyê Hedroyî de zaf cayan de herîneno. Demo ke kilm de Bicax de beno wihêrê wahîr, bi perandê xo ya, bi hukmdê xo ya, fina ma vajê hejmarê eşîr vêşê ya. Mesela Ermenî beno, Suryanî, eşîrê bîna ra zulm, zordanê vînenê se, xo çekerdê kê Hecîya, Hecîya ci rê yardim kerdê, dima zî nê dewê Suryanîya û Ermenîya, keso ku ja Ermenîyê ku ja ciwîyenê, Suryanîyê ku ja ciwîyenê benê merdimê Hecîya û zek xo Bicaxij zî ewro name kenê. Yanî ma vajê tayn Ermenîyêk, Suryanîyêk ke xo bi zerrîya kerdo asîmle, Bicaxija mîyan de xeylê estê, mintiqa Bicaxij de estê. Ez verê ney mesela wexto ke Osmanî Sîwerek zapt kenê, tenekê tayn çîrî vaja dîrê ma, persa xo, xo vîra meke, kek Seîd, mesela 1508 de sancaxa Sîwerek de panc teney nahîye estê. Mesela taqsîm kerdê Osmanîya. Bucax o, În o, Heylûn o, Aşûn o. Yanî nîna dima bol nufus gena, yanî no mintiqa bol koçberî gena. Ya de Çubuklî jew nahîye da virazîyena, yanî Sîwerek panc nahîye ra o wext zî yenê. Bicaxij, yanî Bicax bi namê de Bicaxija ra nêgîno. Zaten Bicax ze nahîye o, verê Bicaxija no mintiqa de estbîyo. Kerem bike. Belê, na ma bîyeme demografîya Sêwrek ser o. Yanî tarîx de, tarîxo nizdî de, ma vat 1900 ra nat, yanî kam milet, kam dîn îta bî, ewro sinîn û tek tek wazenî, yanî behsê înan bikirî, tek tek Suryanî, yanî Ermenî û ê bîn. Mesela ez, yanî wexto ke ma Sîwerek, yanî çi heyf ke mesela telebeyê ke wendoxên ke unîversîte de veynenê, mesela nê ke miletê ke, qewmê ke nê mislimanî ser o zaf eminê nêkenê, cigêrayîşî nêkenê, bi zanayîş kenê. Belê ez nayê pirs bikerî. Yanî mi zî heta bê to mi zaf dereqê nê renganê Sêwrek de zaf çî niwendibi. Yanî tu ça ra mereq kerd ke ti înan ser o cigêrayîşan virazî? Mesela ez Sîwerek de, her çendê mi dewa, ma vajê, ez qeçikey de, ez qezayê Diyarbekirî Çermuk, verî Çermuk aîdê Sîwerek bi. Belê. Dewa Sîweregî, yanî dewa Çermigî Mîyalan de dîya, jew serre bîya, marda xo ra ameya dinya û ma barke amey sûke, mahla ke ma tede mendî, mahlaya Suryanî bî. Yanî Gulabî Bey vanê. Pîya de, tîya pêrko Suryanî bî. Ma toreo ke şardê ma mîyan badê, ma Suryanî ze Ermenî name kerdê. Mi zî no emirê xo de, mi vajê, nuştişa xo ya Ermenîya de kê banda ze Ermenî nîşan da. Dima mi ke serrast, nê banda eminê Suryanî yê. Mesela Suryanî, yanî Bakurê Siwerek de ca genê, xeylê dewê ci estê. Îna rê, bolna rê ci rê vanê Berfiratijî. Mesela dewa mi, cawo ke ma tewr behla tarîxa sûk de ma cayê, behsê ci kerdî ya, ma va tewr ke Sumerîyo ca bîyê vera Nîsîbî, dewê Nîsîbî, yanî çoşmê Roy de dewê ci estê, pêrko dewê, mesela vera Gerger zî şinê, Aldûş şinê, tîya de bolê ci Suryanî yê, Ermenî nîyê. Ermenî tenekê vêşê ci nezdîyê mesela vera Erxenî, vera Erxenî, Çunguş, ma vajê, Vakur û Bakurê Çermug de vêşî mendê û sûk mîyan de zaf Ermenî estê. Mesela Ermenîyê ki ma vajê mesela ez jew öğretmenê mi esto, nameyê ci Hadî Gümüş o. Yanî, tîya de nameyê ci vana, mesela no mamosteyê min ê, lîse de mamosteyê mi bi, rojê pîyê ci mireno. Qandê malîya şino tabi kadastro, yanî tapîyê mar de pêk çîyo, pêrdê ci ser o bivijîyo orte. Şino weyneno ke vijêno nameyê pêrdê ci Armenî yo. Eslê nîna Ermenî yo. Yanî sûk de wexto ke ma, mesela şinê, tespît kenê keyî, ti nêzanê kam Ermenî yo, kam Ermenî yo. Tabî dewlet wexto ke paşname qanûnî vet, tîya de şîfreyê da. Tîya şîfreyê da pêkna, Ermenîya, Suryanîya, dewlet de, arşîvê dewlet de kam Ermenî yo. Mesela no eslê ci no papazê keşîşê Suryanî yo. No 1915 de, no zî jew nuştoxo Ermenî yê Sîwereg o, Zartîyan o. Nê pêko 1915 de amey kişten. Û cayê nîna Sîwereg de mesela Gurabî Mey Mahallesi ma va, Emîne estê. Mesela ma vajê kilîseyê îna estbî. Sîwereg de wina abîyo. Mesela kilîsey, mesela mahleyê ke Suryanî tede roniştê, çoşmeyê kilîseyî de ca bîyê. Ermenî Cebîr Kemerî Mahallesi de, mahla Cebîr Kemerî de ca bîyê. Ya de Hecî Emir de. Tîya zî pêrko estê xwu, yanî vêşê ci roniştwanê nê, na tax zî pêrkoyê ci Yahudî û Eminî bîyê, Ermenîyê bîyê. Fina wextê herbê, ma vanê Celalî, îsyanê Celalî estê, no wext zî, yanî taynî Durzî hetê Kilîs ra ame Sîwereg. Û fina mesela sûk de xeylê Yahudî estê. Mesela taxa Yahudîya esta. Mesela Kuçeyê Şeytanî esto, kuçeyê do tarîhî yo. Nîna, nê kuçeyî rê vanê, nameyê ci cade, ma vajê sûk de ze çarşî yeno hesab kerde. Dima nameyê ci kerdo Kemalîye Kolon. No Kemalîye Kolonî de xeylê gayrîmuslîmî, yanî tîcaret kerdê. Yanî roştwanê nê çarşî pêrkoyê xwu, ma vajê muslimanî nêbî, Ermenî bî, Yahudî bî û Yahudî, Suryanî bî û nîna mîyan de Durzî zî tayn estbî. Tabî Emin zî estê. Nîna mîyan de Ezîdî zî estbî. Mesela Ezîdî mintiqa Sîwereg de, yanî eşîr û cematê wexto ke ma çim çekeno ci se, serra 1015 de Osmanîya ze koçer egrat qeyd kerdê. Mesela herî vêş, herî eşîra gird Ezîdîya bîya. Nameyê ci Halîdîyulî bî, 130 keye ra pêk ameyê, malbate ra pêk ameyê. Dima Holî, na eşîra Holî eşîra Ermenîya ya, nîna bîn de ze Yahudî zî na eşîr bin de ameyê qeyd kerdene. Û fina eşîra millî este, Çawlî Asûrî zî, yanî Asûrtî zî, yanî nê zî Suryanî bî. Belê, Ezîdî, tu va kam eşîr ra bî? Ezîdî mesela gore tahrîrê defterê Osmanîya ke 1518 de tepişto, Halîdîlû, yanî Halîdîlû na eşîr, pêrkoyê ci sûk de en vêşî bî o wext de, Sîwerek de en vêşî bî, 103 Keyê ci estbî. Okey. Yanî ma zanî, Ermenî zî, Suryanî zî, Yahudî zî hina zaf senetkar ê. Yanî ên yê Suerek sinî yo binatê înan de sinî yo barkerdişî kar bi? Yanî kam çi kar kerdêne Suerek de? Mesela, ma wexto ke şinê mesela, Yahudîya zêde karê tuhafîye kerdê, karê mesela zerrî kerdê, yanî ma vanê, sûke ma vanê qoyimcî bî. Ticaret. Ticareta qoyimcî kerdê. Û alvêrê ke mesela, çîyok baharat ame nîna, nî emina ve Yahudîya roştê, tîya de ticaretê ci kerdê. Ermenîya zî emin bî mesela, hala zî ewro çarşîyê Siwerek de, ma vajê, çarşîyê Siwerek de, mesela, çarşîyê Asingera esto, tîya de xeylê, mesela, Asûrî û Ermenî karê xo ewro zî nê mintiqa de kenê. Belê. Fina ma vajê, xanê Siwerekî zî meşhur de. Yanî wexto ke merdim çime çekeno, o, ma tarîx, yanî seyahê ke Siwerek ra ravêrayê, goreyê vatena înan, mesela Siwerek de, xanê Siwerekî, mesela Musul ra însanî ameyê sûk de, mesela xanan de sûk de, yanî ma vaja araq şimitê, uca de reqs ameyê kerden. Evet. Yanî qandê kêfî ameyê sûk. Yanî sûk de ti zanê Osmanîya de, ma vajê, cawo ke ma vajê kazînoyêk abê, cawo ke reqs bikerê, bişimê, hetê Musluman, yanî jew Muslumanî nêşayê tîya de dukanê akerê, tenya şayê ê ke nê Muslumanî bî, îna şayê akerdê. Nîna mîyan de mesela ma şenê ma vajê şênayîya ke, cawo ke ma vajê xo rê şirê, araq bişimê, reqs bikerê, o dönem de, yanî o wext de, wextê Yahudîya dest bîyo. Yanî goreyê saha ke mintiqa zîyaret kerdo. Yanî belê ma zanî ke 1900ya ver heta qirkerdişê Ermenîyan zaf cayanê Kurdîstan de mektebî Ermenîyan ê gayrî misilmanan ê bînan bî. Suerek de rewş sinîn bî û 1915 de Suerek de çi bi? Yanî mesela 1915 de Siwerek de yanî qirkerdişê Ermenîya zaten verê ey dest pê keno. 1895 de zaten Suryanî vanê Seyfo. Yanî Seyfo de, yanî kiştena emrê Suryanî, ê ke Ermenî, Suryanî, Yahudî hend vêşî nîyameyê qetilkerdene no mintiqa de. Yanî sebebê ey çiçî yo nêzana, mi nêşaw tespît bikero. Ama vêşê ci ê ke ameyê qetilkerdene, ê ke ameyê malê ci talan bîyo, Ermenî û Suryanî yê. Mesela Siwerek de mesela bîrê do, nameyê ci bi tirkî vanê Kanlıkoyu. Bîrê de Kanlıkoyu de. Belê. Wexto ke no mintiqa de zaten o papazo ke mi newe nameyê ci bîro vîr da mi ez a vaja. Mesela no, o papaz nê bîrî ser o bi sîyana sereyê ci, yanî emin kerde, piloxna û kişt. Vanê ke wexto ke na hala, yanî bi serran no bîr, yanî bîr hetanî teberdê sûk şino, awa ke nê bîrî ze sûr, hendek Ermenî, Suryanî kiştî bê çekerdê nê mintiqa, yanî aw sûrine ameyê teber. Yanî hendok zulm kerdo. Mesela ez eminî bigera, mesela sûk de mesela xeylî verê nê eminî xeylî kilîsey estbî mesela. Merkezê Siwerek de Surp Toris Kilisesi estbî. Dewa Nisîbîn de Surp Azad Wadziyan Kilîseyê Meryem Ana estbî. Dewa Çaxî de kilîseyê Surp Amen Pargîçî estbî. Simaqî de, dewa Simaqî kilîseyê Surp Krîkorî estbî. Dewa Mexr de kilîseyê Surp Kevorkî estbî. Dewa Gorî de kilîseyê Sarp Şahakî estbî. Dewa Xoşîn de kilîseyê Sarp Stefanosî estbî. Dewa Xirbik de kilîseyê Sarp Eminî estbî. Mesropî estbî. Mesela nîna mîya ra nê Ermenîyê sûk de erî namdarê nîna mesela mesela yeno vaten kekê Fetah Aran, Devlet Bahçeli zî yeno, yanî toro şarê îman dîyeno, vana eslê ney zî Yahudî yo, nîna Sîwerege bar kerdo, şîyê Baxçe de ca bîyê, yenê vaten. Bina, ma vajê o komkujî de rewşenbîr, rojnameger û xeylî mektebê ke Ermenîya Sîwereg de akerdê, Rupen Zartyan o. Ma Zartyan merdimo zaf rewşenbîr bi, yanî zaf mektebî tîya de akerdê. Bi hîrê ziwanana mekteban de ci de perwerde ameyê viraşten. No zî mabînê Sîwereg û Diyarbekir de, bi hetê Reşîd Paşa, o wexta Reşîd Paşa fermanê Ermenîya dano, Diyarbekir û Sîwereg de xeylê Ermenî yenê kiştene. Mesela Sîwereg zî tabî bi nameyê Eminî estbi, Seyfo, wextê Seyfo de mesela tayn dîndarî estê, yanî Xalîdî yê. Nê, yanî dewanê Suryanîya, dewanê Ermenîya îşxal kenê, malê ci îşxal kenê, vanê nê Rûsî rê paştî vîjenê, nê qayîlê dewleta Ermenî no mintiqa de virazê û coka vanê nê qayîlê mislimana gawir kerê, yanî Xirîstîyan kerê û vanê qetlê nîna wecîb o û xeylî, no mahne de xeylê Ermenî mintiqa de yenê kiştene. Belê, semedê temaşekerdoxana, tabî Ermenî zî Suryanî zî fileyî Xirîstîyanî, ancax mezhebê înan cîya yo û hetê etnîka cîya, yanî Ermenî yo milet a, Suryanî cîya yo milet a. Ina semedê ku temaşekerdox yanî bizanî. O no mesela Yahudîya tabî ez esla yanî yo cîyayî nîkena mîyan însanan. Nuştoxê Tirk Yalçın Küçük xwu çi yo, yanî teorîyanê çî zaf virazeno, komplo zaf virazeno. O vono awankerdoxê şi Cumhurîyet de Yahudîyan rolo pozîtîf kay kerdo. Yanî Yahudîyan awankerdişê Cumhurîyet de Tirkan het de ca giroto. Heta yo Lozan de yew Yahudîyo meşhur şawito Lozan, îta de semedê Tirkana destek waşto. Tabî ina ra esla, esla ma duşmentîyê miletê Yahudîyan nîkenî, ma duşmentîyê yo milet nîkenî. Û pero bîn ra zî Yahudî Tirkîye de yew ca de zî zafê nêbî, yanî yo komunîte nêbî, cîya cîya kêm kêm her ca de tay tay bî. O rid ra nêamê qetilkerdiş. Yanî Cumhurîyet an jî Tirkan Yahudî xwu rê yo talike nidî. Yanî ez o rid ra nêamê qetilkerdiş. Mesela, mi zî vaja, mesela Çermugijê ma, Ziya Gökalp. Belê. Wexto ke esasê Kurdî nas keno, dima Tekîn Alpî nas keno, Moîs Kohenî nas keno. Evet. Cao ke çekuya Kurd vejêna Tirk keno. Me beno, belê, belê, yanî esasê Tirkî nuşneno. Zaten no, zaten yene vaten ke beno îhtîmalo girs o Yavuz, emin, ma vaje Ziya Gökalp eslê xwu cuyê Kurdî yo. Zaten Çermugij o. He, belê, mumkin o, eno tespît bîyo. Mesela ez eminî zî vaja mesela tîya de. Ma behsa cuya kerde. Mesela Moîs Kohen, Tekîn Alp zaten Îtîhat Terakî de yan zî avankerdena, esaskerdena Komara Tirkîye de, yanî eminê ci esto, yanî kere hîzmet kerdo, vijya orte. Zaten îslamîstê ewro, ma vaje, tevgera Îslamîya Tirkîye de vanê dewleta Kemalîsta, dewleta cuyan a. Xwu Yalçın Küçük vano esas, yanî vun o herb, herbê cuyan û Xirîstîyanan o. Mesela, mesela çîna tîya bîyara, mesela eger musaadeyê şima bibo. Rica kena, buyur. Bonî, 1927 ra heta nata kovara Tirkan de hetê îstîxbaratî û hetê wezaretê teberdê Tirkîye eslê pêkna cuwî yo. Mumkin o yanî, nizan. Yanî ti şenê nê, ti şenê Google ra bonê, eslê jî bikerê. Evet. Yanî bikerê, nînan mîyan de belkî hîrê teney çar, yanî vaj di teney jî, hîrê teney jî benê nêbenê. Mesela ewro zî derheqê Hakan Fidan zî vanê eslê xwu Van ra o, îslamîstî vanê, eminê, yanî tayn kesa, îda kerde. Eslê ey zî ciwîyê Kurdîstanî yo, ama o hesaranij o. Bonî tîya de çîyê qayla vaja. Ez verê ney hefteyê sûk bîya. Emine, emine ma vajê maqala mi ser ciwîyê Sîwerek dewam kena. Mi xeylê çî arêdayê pê. Belê. Mi mesela emin esta, mesela kê Koran esto. Sûke de. Nê kê Koran ra, mi wexto cigêrayîşê xwu de, mi jew maqale dî, 1957 de, hewte de, 57 de, jew malbat kewnê pê, na malbat ra hîrê keyî bar kenê şinê Îsraîl. Û na malbat zî mîyan de Hesaranijan mîyan de, yanî ca gena, berê de Hesaranijan a. Belê. Ê tîyê vajê nê Hesaranijî, nê Koranî û emine tekîlîya Hakan Fîdanî çiçî ya? Îşte Hakan Fîdan zî eslê xo Hesaranij o. Emine zan. Ê Koranî zî nê tîya de emin bişe, yanî tayn sî amey ronte. Derheqê di çîyo ke ame vaten, derheqê çîyo ke mi dî Koranan ame vaten, tayn sî amey nezdîyê pê. Roniştî. Belê. Yanî belkî o Hesaranijî, mesela eşîra Hesaranija pêrko, belkî Yahudî nêbi. Belkî berê Hesaranija, mesela zek emina, zey mintiqa Berzanî, Berzan, mintiqa, famîlya Berzanî. Berzan de. Mesela tîya de tay, mesela malbata Berzanî, tayn cûyî girotê emindê xo, hîmayedê xo de. Belê, kare kerdî. Wayir vijyayê. Belê. Mesela wexto ke mesela Yahudîyetî, yanî Yahudîyetî kotî ra yena? Wexta kam şeno Yahudî bo, kam nêşeno Yahudî bo? Mesela goreyê Yahudî, wexto ke Yahudî fermanê ci vijeno hetê Nebukadnezarî ra, hetê Sargon, qiralê Ereba, Akada Sargon. Evet. Wexto ke dewleta Îsraîl ra Başûr û Bakur têk beno, nê Yahudî ano Mezopotamya de. Nê weynenê, hamê Yahudîya weynenê ke yaw Yahudîyetî artık camêrdî nêmendê. Wina şino se, mileta Yahudîya de biyo qirkerdene, êdî vinî bi. Evet. Se kenê tîya de emna vejenê. Yanî hamî qanûnê, yanî Tewratî tayn çîya virnenê, vanê kam şeno Yahudî bo. Goreyê îna o wextî Babilîyo de zaten Tewrat yeno nas kerdin. Ma vanê kitabê tarîx o yewin Tewrat o. Zaten yeno winî vatene, heme kesî zî ey winî qebul kenê. Goreyê ey ti weynenê ke nê vanê ke vanê, qeço ke marda xo ra bibo, pîrika ci, yanî maya marda ci cûyîya se, goreyê cûyîya o qeçek cûyîyo. Nika hetê dadî ra yeno. Hetê dadî ra yeno. Belê. Yanî matraşal ê. Matraşal ê. Belê. Zaten kurdan mîyan de xeylê, xeylê matraşal malbatî estê. Belê, belê. Mi zaten çekuya xo de zî zaten wexto ke mi behsa Yahudîya kerde, Ermenîya kerde, mi behsa matraşal zî zaten o nufus de, nuşteyê xo de ardo ziwan. Kesê ke temaşevanê kanê ma biwazê, şenê Kovara Vate bigîrê, nuştişê, yanî nuşnayenê mi taqîb bikerê uca de, zaten vijyeno orte. Belê. Mesela Yahudî, mesela vanê ewro ke malbata Barzanî eslê îna Yahudî, alaqeyê ci çin yo. Mesela ti ewro jew cinê da Yahudîya bizewjê, tornê to bibo, goreyê Yahudî tornê to Yahudî yo. Yahudî. Goreyê to zî Kurd o, Zaza yo, Dimilî yo. Belê, yanî a mesela Barzanîyan zî han Yalçın Küçük Tirkîye de eşt werte, komplocîyan, ulusalcîyan eşt werte. Tabî ma heme zanî ki yanî heme kesî ku a mintiqa ra yên paşnameyê înan zafîn Barzanî yo. Yanî o rid ra yanî her kes ku paşnameyê înî Barzanî yo, malbata Barzanî ra nîyo, alaqayê xo çin o yanî. Her kes ku a mintiqa ra yên paşnameyê Barzanî yo zafîn. Mesela hala Kurdistan de esto, çi kotî de dewan de esto. Mesela verê nê paşname, qanûnê paşnameyê Tirka vetbî ya. Belê, belê. Enî vatê sifte mintiqa ya zî dew, kalik, pî. Yanî mesela vanê Îsmetê Sînoyê Mîyalan, Îsmetê Sînoyê Sadiqê Dameyra. Tabî hala Kurd mesela mintiqa mi ra vanê Hesenê Elî Mustafayî. Mesela, îna kerdo o mintiqa, nameyê mintiqa kerdo vato Berzan. Mesela jew Yahudî, mesela nameyê ci ma vajê, nameyê ci Mordexay bo. Nameyê pêrdê ci zî ma vajê Îzaq boso. Mesela Îzaqo Mordexo Berzanî. Belê, belê. Tabî, tabî, tabî. Yanî o, a mesela, tabî. Yanî eleqeyê pê çinî ya, nê Tirka, ti zanê, wexto ke, mesela, Berzanîya Tevgera Kurdistaniya Millî de xeylê hîzmet kerdo û welatperwer ê. Tabî nîna qirmîne bikerê, yanî şar, mesela şaro musluman nîna ra serd bo, nîna rê wayîr nêvîjo, nîna rê paştî nêdîyo, bi zanayîşa malbata Zanîya kenê Yahudî, kenê. Tabî, yanî o rid ra zî mi verco va, yanî merdim gereka dîqat bikiro, antîsemîtîzm ya yew çîyo talike yo, yanî duşmentîya Yahudîyan irqçîtîye ya, nîjadperestîye ya, o ma rê nêbeno. Ma irqçîtîye suc o, yanî sucê însanîyetî yo, esla ma irqçîtîye, yanî gereka mekirê, nêkenê. Sego tu va, meqsed bisilman, zafê bisilmanan Yahudîyan ra hes nêkenê, inay zanî, yanî Tirk inay zanî, ay ulusalcî inay zanî, o rid ra meqsed ku Barzanîyan çimanê Kurdan de, yanî, pîs bikerê, îşte vanê çî, Yahudî. Mesela ez agêra, mesela 1947, 57 de, mesela Riha de olayê, bûyerê bî. Mesela xeylê jew malbat ra heşt teney Yahudî şewê de amey kiştin. Bi serrana mehkema nîna dewam kerd. Dewleta Tirk, îstîxbarata Tirka va Mossadî kerdo, cuya va Muslumanan kerdo. Yanî qetlê na olay, na bûyer nêvîja orte. Winî ame girotene. Sêwreg de bi an Urfa de? Riha bi, ez nika çî rê eleqeyê ney Sûgre zon. Nameyê na famîlya Şorkaya, ya zî Sorkaya bî. Na malbat sûk de roniştê, Sîwerek de roniştê. Yanî pîyê, yanî Sarkaya pîyê îna Sîwerek de, yanî ewro Kuçeyê Şeytanî yeno vatene. Yanî Kuçeyê Şeytanî yeno vatene. Uca de manîfaturacî bi. No lajek bol serserî bi. Lajê ci bol serserî bi. Yanî ma vajê, vanê qabadayî ya. Yanî Diyarbekir zî vanê qirik. Qirikê Sîweregî bi. Û ma vajê şarê Sîweregî ney dest ra elaman kerdbi. Yaw pîyê ci weyneno. Kes bano o wexte de bu no Yahudî yo, kes bi Yahudîyetîya nêdano ney rî. Yanî cem nêkenê. Yanî arayê xo de dînê ci, olîyê ci nêkenê sebeb. Belê. Yaw no vano, yaw dostê mi Mislimanî, dostê mi Ermenî, dostê mi Suryanî, dostê mi Ezîdî, dostê mi Durzî, dostê mi Elewî. Yaw ez şermayeno, vano ku ez daha nêşena sûk de bimana, malbata xo geno şewe de bar keno şino Riha. No lajek serserî yo ya. Riha de kewno destê jew şêxî, Şêxê Refahî. No Şêxê Refahî ney xapêneno, ney keno Misliman. No lajek îşte beno 21 serre mi, 20 serre, mecbur beno şino eskerey. Eskereya xo wezîfe yo ya. Eskereya ci vijêna Ankara de. Ankara de jew keynaya cuhî nas keno. Beno aşqê ci. Beno evînê ci. Cinêk vana ki vana, cinîya cuhî vana, wele keynaya cuhî vana ez to nêgîna, vana gore olîyê ma, dînê ma, ti bîyê Misliman, yanî ma rê şerm o. Vana ki tek şartê mi esto, ez fina ti agêrê ser dîndê xo ser se wexta îmkan beno ma bizewjê. Lajek seba na cinêk ra, na kênek ra fina ageyreno cuya xo ser. Şeş mengî dima yeno îzin. Yeno îzin tepîya se, no şêfê Refahî vanê ki vano, Yahudîyê ke Riha de, cuyê ke Riha de ciwîyenê, Mislimanî, Mislimanî kerdê, yanî cuhî. Û hemberê nîna kampanya da qirêj dest pê keno. Û na biyar virazena şewê de heşt cuyê Sîwerekî jî sereyê ci bi emnana, bi kardana yenê cikenê û kişenê, qetil kenê. Na jew, ê demî zî mesela, yanî ez vana ke vana, 1900 û verê, yanî persa Filîstînî no ma vajê vîlayet qonaxîyê Sîwereg o, wexto ke Sîwereg vîlayet bî demên, o qonaxta de, te hetê ustayên, hostayên Ermenîya ame bi viraştene. Yanî no papaz, yanî metropolîte Suryanîya o, sûk bîyo wextî, Kanlıkoyî de, yanî ma vajê bîrê guneyîn ser o, serayê ci bi sîyana emin kerdbi, hezîzna bi kişt. Belê. Yanî na, ma yew îta, tu behsê înan kerdibi. Yanî ina demografîya Sêrek çi wext amey bedilnayîş, inî Yahudî, Ermenî, Suryanî, Êzîdî, Durzî, yanî çi wext Sêrek ra vecîyayî, yanî şî, nika çiqas mendî, yanî sinî mendî nika? Mesela 1518 ra hetanî 900, heta 895 demografîya Sîwerek nîyame virnayîş. Yanî milet mîyan de seba dîndê ci, olîyê ci kesî ev nêkerdê, yanî kesî xirabey nêkerdê. Mesela sûk de ma Ermenîya rê, Suryanîya rê vatê cîran. Cîranê ma. Taynî vanê kerwayê ma. Yanî xwu ra emin nêkerdê. Yanî wexto ke ameyê kesî nêvatê no Ezîdî yo. Mesela ewro komployê fina ser Ezîdîya ser o. Mesela ma vanê ya Ezîdî wexto ke Osmanî, yanî sifte Mislimanî yenê. Mislimanî wextê Hezretî Umerî de yenê no mintiqa de, yanî qetlê do bol giran kenê. Yanî no mintiqa Sîwerek dî pêrkoyê ci kamî bî? Yanî Ezîdî bî, Ermenî bî, Suryanî bî, Elewî bî ma vajê. Elewî, yanî Elewî dima ame viraşten, dima bî Elewî. Yanî Ezîdî bî, yanî xeyrî muslimî bî. Nîna rê, yanî dewê nîna, malê nîna talan kerd, ya va şima de muslimanî, misliman bê, ya de şima de dînê xo bivirnê, ya zî ma de şima pêrkna qir kerê. Yanî yeno vaten ke, yanî sûk de, yanî xeylê kilîseyê, hewranê Yahudîya bîyê camî. Nîna ra jew zî yeno vaten ke Sulî Camî ya. Verê kilîse bî, Ulu Camî zî kilîse bî. Kerda camî, sûk de ewra zî esto şorî, mesela Ulu Camî de, ya zî Sulî Camî de, wexto ke şinê neqşê da xaçperesta estê. Tiya şiro sêno vînê. Mesela demografîya şima da de, mesela 1015 de, mesela Ezîdîya dima herî veşt hejmara ci Ermenî yê. Eşîra Ermenî ya. Ewro ma weynenê Sîwerek de keso ke vajo ez Ermenî ya çinî yo. Suryanî kê Banda mendê. Ez, yanî, mahlaya Gulabî Bey Mahlî Esmer Çayir de manenê. Hala nê zî bîyê misliman, yanî dînê xo virnao. Ama nêşenê vajê ma Ermenî. Tersa ra nêşenê vajê ma Suryanî yê. Ermenîyê ke, yanî xeylê Ermenî estê. Sûk de ti şêrê kê ra pers kerê, her kes kamcî malbat Ermenî ya, Suryanî ya zanê. Ama ê bi xo vanê ma misliman bî. Yanî nika kes ko vaco ez Ermenî ya, Suryanî ya, Yahudî ya esto Sêrek de? Mesela Sûrîye de, yanî o ke vajo eşkere çinî yo. Belê. Eşkere çinî yo. Tek nameyê ci, paşnameyê ci nêvaja, Îbrahîm esto, jewê do Yahudî. Îstanbul de roşeno. Yanî ez zana, ma zanê o Yahudî yo, ama o xo rê nêvano ma Yahudî yê. Terseno. Mesela no fina Yahudîyê Sîwerek ro, emin maneno, Quds de maneno. Û eminî, ma vajê, xebera Anadolî cîya roportaj kerdbi. Zaten bol bildi. Vate sûkij döner roşeno, çigufte virazeno. Mesela tiya de no, wexto ke nêya roportaj keno vana sûkij a, ama terseno vajo ez cûyê kurd a. O hala zî, seba zî. Sebeba ney çi ya? Yanî vana şina, beno ya şina Tirkîye, yena, însananê xo zîyaret kena, beno ke ci rê zahmetey vejê, yanî uca de ê însanê merdimê ci yê ke bîyê asîmle, dînê xo virnao, dînê xo nîvirnao, yanî bi dizî wezîfeyê olîyê xo anê ca, eşkere nîyanê ca, milet zana, ci rê çîyê nêvana. Ama na mesela, no demografîyê Sîwerek, mesela Îsraîl û cûyî, wexto ke dewleta Îsraîlî viraşt, 1948 dewleta Îsraîlî ame awankerden, yanî ame damezrandin. O wext ra tepîya serrê 1980 dima de no kronolojîk olarak mislimanetey, muhafazaketey, hetê mislimanê Naqşbendîye Xalidî, nê însanê ke, nê cîranê ma yê, nê rengê ke ewro bîyê vînê zey Ermenî, zey Asûrî, zey Yahudîya, nê Xalidîya, Naqşbendîya qetil kerdî. Belê, madem ma ameyî ta, mi waşt ez cewabê pers bikirî, ama ez na pers bikerî. Yanî ma mesela zanî kî ku Sêwrek ra zaf roştvîr, zaf welatparêz vecîyayî. Sê Necmettin Büyükkaya, sê Ali Karahan, sê Ferit Uzun. Yanî ma înan ra zaf çî musayî. Sê Necatî Siyahkan mesela yew şaîro zaf baş o. Sê Faîk Bucak, serek û awankerdoxê Partîya Demokrata Kurdistan o. La ewro rewş sinîn a Sêwrek de. Yanî rewşê roştvîrîyê, welatparêzîyê. Persa to bi şîîrê de mi, bi ziwandê ma nuşnaw, ez qayîl a ey şima rê biwana. Tamam. Temaşevan de, temaşevankaran de xo rê, ma rê biwana, eger tu musade bikerê se. Belê, kerem ke. Sîwerek weş û rind a. Sîwerek zaf rengin a, eksotîk û kozmopolîtîk a, çatraya qewman a. Cayê dînan a, Sîwerek weş û rind a. Cayê nebî û ewlîya ya, cayê Laleş a, Hewra, kilîse û camî ya. Cayê seyda, keşîş û ham a, cayê ezanî û zingilî ya. Sîwerek weş û rind a. Nê renga ra qe çîyê nêmendo. Ka ermenîyê ci, ka suryanîyê ci, ka cuhîyê ci, ka ezîdîyê ci, ka elewîyê ci, ka durzîyê ci, Sîwerek weş û rind a. Mabînê royê Firat û Dîcle de, xaka ci fîraz a, merkezê camerdî ya, serdara tewgeran a, merkezê rewşenberî ya, Sîwerek weş û rind a. Sûka Osman Efendîyê Babijî ya, sûka Remzî Bucaqî ya, sûka Faîq Bucaqî ya, sûka Yilmaz Güney ya, sûka Ferît Uzunî ya, sûka Necmettin Büyükkaya ya, sûka Mehmet Uzun ya, sûka Necmettin Siyahhanî ya. Sîwerek weş û rind a. Belê, tu baş ard ziwan, spas. Yanî nika rewş sinîn a? Mesela ewro, mesela roja ma de, mesela Sîwerek de, mesela verê 1980, yanî verê darbeyê leşkerî, Sîwerek zaf rewşenbîr bî, welatparêz bî, carê camerdeyî bî. Yanî yeno vaten ke toro yê Silêman Demirelî vatê ke, vatê ma Sîwerek zapt nêkerê se, Kurdistan de, yanî ma vajê, bi namê de, bi ve emin de, bi formulasyon de Tirkan a Doğu ve Güneydoğu de dewlete do bîro viraştin. Ma mecbur ê ke darbeyê leşkerî bikerê. Eger ma Sîwerek kontrol nêkerê se, ma nêşenê Kurdistanî kontrol bikerê. Na vatena Silêman Demirelî ya. Û qandê coy va ecele gerek darbe bîro kerden. Yanî no sûk de, cematê sûk de yeno qisekerden. Çende rast o ze, nêzano. Yanî toro sûk de însanê, mesela, zanaya mîyan de, însanê ma yê wended, însanê ma yê mase mîr û Meral Bega, eşîre hetek de yeno vaten na qisa ya. Mesela Sîwerek de eşîre herî, mesela demografîya Sîwerek hezar û nes-, yanî ma elewîtîya Sîwerekî ma qe behsê ci nêkerd, ez qayîl a tenekê ser ey vindera. Mesela. Binêkî behsê ay bikire, ma yavaş yavaş qedînê, ma zaf kerde. Tamam, ma ey ser o bikerê mesela, ma rewşa ewro demografîya. Çunkî bol çî estê, mi nêşa biyarê ziwan, qusurê mi mewnê. Çunkî zaf emin a, mijar, dehka zaf hera ya. Mesela elewîyê sûk de, wexto ke mi behsê eminî kerdê, mesela bakurê sûk de, dewê ke ewro dimilî tede ciwîyenê, dewê elewîya bîye. Yavuzî, Yavuz Sultan Selîmî nê elewî kerdê emin, kerdê henîfî. Yanî dînê xwu mecbur mendê, virnayê. Fina nê hetê ra dimilî, hetê ra kirdasî estê. Vera Qerecdaxî de kam estê? Pazukî estê, Bêzikî estê. Mesela, serokê Partîya Karkerê, PKK Abdullah Öcalan eslê ci zî emin o, Bêzikî yo. Yanî na malbata nîna Qerecdax ra şîya Halfetî. Zaten Halfetî rê kes nêvano Halfetî. Tirka xo rê vata Halfetî. Deşta Bêzîka vanê. Yanî eşîr tîya ra şîya uca ya. Deşta Bêzîka vanê. Yanî van yeno vaten ki, toro ki, Sîwerek yeno vaten, vanê malbata ney Qerecdax ra baş kerda, şîya qeza Riha Halfetî, Deşta Bêzîka de ca bîya. Fina na malbat ra jew zî kê Bavoy esto. Kê Bavoy, yanî Gulpinara. Malbata mesela Gulpinara Botan ra ameya na mintiqa. Botan ra ameya. Eslê nîna Suweydî yo. Tanê nîna Elewî yê, tanê nîna Sunî yê. Ne kê Bavoy, mesela pîyê nîna Şêx Qasim Gulpinar, yanî kalikê nîna Bedirxana hete de karê katibey keno. Şerê Bedirxana û Osmanîya vijyeno, yanî Osmanî sera hawadana Bedirxana pêk benê, têk benê. Dima îşte malbat bena vilan. Nûna ra jew kalikê nîna Mûş de zey şêxê hetek de perwerdeyê îlmî, yanî dînî vîneno. Ageyreno Botan, Botan ra dima weyneno ke malbat bîya vinî. Na malbat keno şopta malbat yeno Çinar. Çinar de şêxê hetek de maneno. Nê şêx eslê xo Pazukî yo. Zaten nê zî hetê Bîngöl, Siloxan, Kixê, Kuxî ra vera nê mintiqa ameyê pêrkoyê ci, ameyê Qerecdax, tîya ca beno. Nê şêx, yanî no kalikê nê Gulpinara, yanî şêxî emin keno. Tesîr de, şêxî tesîr de xo de vîneno, goreyê zanayê xo. Şêx ci rê vano, vano, şo malbata xo ra heleley biwaz, pey de ageyr, bê halîfeyê mi be. Îşte wextna no şêx şino aqîya xo ser, îşte nê Şêx Qasim, Gulpinar, cayê nê şêxî yenê, Qerecdax de benê, Gulpinar de, Gulosor de benê ca û kalikê nîna mesela sera hawadeyê Şêx Seîdî de ca gêno. Ci rê vanê şêrê Qerecdaxî. Yanî dano Kemalîstan, nêverdano Qerecdaxî ra bikewê Diyarbekir. Şêx Seîdî Efendî rê jew dimlîyê ma, mesela Heseranijî îna Çermik de, yanî xeylê paştî danê ci, xeylê Çermikijî paştî danê. Nîna mîya ra jew zî Doktor Fuat o. Û fina zî Siwerek ra zî Gulpinar, Qasim Gulpinar o. Yanî Xalid Qasim Gulpinar o. No Şêx Seîdî rê yanî wayir vijîyeno, stratejîya, yanî ma vajê stratejîya ke hetê lojîstîk û leşkerî de xeylê alîkarî Şêx Seîd Efendî rê keno. Kemalîstî nêşenê Siwerek ser ra bikewê Diyarbekirî mîyan, mecbur manenê Madenî ser o, uca ra kewnê Erxenî, o mintiqa ra kewnê Diyarbekir û tewgere, yanî sera hawadanê Şêx Seîdî têk pêk benê. Û tîya de sebebê ney çiçî yo? Mesela 1900 verê nê Kemalîstî 25, yanî kovara tirka 1923 de ame awankerdene, ame sazkerdene. No wext de Siwerek wîlayet bî. Qayazê ci, mesela ma ci nahîyeyê ci, qezayê ci zek Çermuk bî, Wîranşehîr bî, Erxenî bî, Çunguş bî, Hîlwan bî. Paştîya sebebê, yanî hetê lojîstîkî û eskerî ra, îşte nê Qasim Xalid Gulpinarî paştî dabî, sebebê ney ra Siwerek kerd ewro qaza, yanî qeza Riha kerdi. Ci ra heqê wîlayetey girot. Sûk a roj ra heta nata hetê ewlekarî de seviyeya wîlayetî de, ama hetê ciwakî de, yanî sosyal zî, yanî zey dew yena muhamele kenê ci rê. Û teslîmê kê kerda? Şêxa kerda, teslîmê axaya kerdê, bi ser axaya û şêxa dewleta tirka Siwerek kontrol kena. Wexto ke Siwerek de jewo bîro beledî ser, şaristanî ser, şêx û axayê Siwerek, eşîrê Siwî biryar danê. No rewş hala zî ewro wina wo. Meşto zî wina bo. Bonî Siwerek ez vana 1908, Siwerek 1980 de hetê averbeyîşî de, rewşenbîrî de. Yanî winî amebî kî merhele de, yanî ma vajê ci rê vatê depoyê rewşenbîrî. 1985 de Siwerek de bi zaneyî olîyatî ver berd, însanî kerdî muhafazakar, ser muhafazakar, ser bi dînî ya bajar bide kontrol kerden, însanî, yanî nasnameya xo ya sîyasî rê û welatparêzîya xo rê, welatperwerîya xo rê wêr nêvijyê, eslê xo vînî kerê, asîmle bibê û goreyê asîmîlasyonê Tirka canê xo bidê. Belê, belê, yew komedyenê şima esto, İlyas Gizligöl. Erê, erê. Yew komedî viraşta, semedê Putin a vuno, Putin semedê herbê Ukrayna û Rusya vuno, yaw, Ehmed Axay ra vajan wa biyaro binate kuro, inin biyaro pîya. Yanî hala tesîrê, rolê axayan esto ehend Siwerek de? Ez vana Siwerek de, mi va ya, Siwerek de mi vatê belkî ez 30 serra teber de, wexta ke ez 25 serrî tepîya, yanî mi şa welatî fina zîyaret bikira, Siwerek zîyaret bikira. Yanî Siwerek wexto ke mi dî, sankî 25 serrî to sûk kerda dolabê cemedî û fina veta. Ya, heyf. Belê, yanî ez zana, ma zanê meselay, mesela no mi İlyas, mesela İlyasî zî bu xo rê henek keno, komedyen o. Mesela, yanî ey zî zarar nê tayn çi emna ra ma vajê, eşîra ra vîna, însanî, o ame tehdît kerden zî, ser o teada kerde. Yanî kitabê ke ma çîyo ke ê kerde, xeylê mabîn da ci. Yanî psîkolojî ame xiraben. Çîyo rind keno. Mi cîya zaten bi namedê Veng û Vate zaten meymanê mi bi. Mi ser hunerê ci ma zaten qisey kerd. Zaten ey Artukulî de perwerde, yanî Artukulî de beşa Zazakî de zaten min ke perwerde xo kerd. Yanî Dimilîya ci, Zazakîya ci, Kirdkîya ci zer baş a. Yanî mixabîn, ti wexto ke vanê ewro Siwerek senî asena, ewro Siwerek bîya cayê îmama. Heyf. Yanî depoyê, ma verê vatê depoyê, Siwerek bîya depoyê rewşenbîra, ewro depoyê îmama. Yanî ti weynenê verî merdimî nêzanayê zehîr çiçî yo, ma vajê esrar çiçî yo. Ti weynenê mitelayê nê çî avêr şîyê. Yanî însanî nasnameya xo ra, welatparêzîya xo ra, yanî heme asîmîlasyonî çîyê nêkerê, bi meşanê ci, yanî zîhnanê ci, bi serranê ci nê zehîr ya, yanî em kenê teslîm genê û danê zehîr kerden, yanî eminê ma, kifşê ma yê newe Siweregijî, yanî rolê xo roja. Belê, îta yo persa kilm pers bikirî. Belê, ti va, ti qalê serewedartişî Şêx Seîd 1925 kerd. Şêx Eyb zî ame dardkerdiş Diyarbekir de. Yanî Şêx Eyb Siwerek ra kam ra bi? O nê kê emna ra, kê Bavoy ci rê vanê. Kê Bavoy. Yanî Gulpinar. Yanî kê Gulpinar. Zaten Gulpinar namê dewda ci yo. Uca ra namê dewda o nayê ci. Yanî Gulpinarî. Yanî Tirkî vanê Gulpinarî. Bi Alman vatê. Nika tornê, yanî tornê Eyüp Kasım Gülpınarî, Mehmet Kasım Gülpınar o. Zaten wekîlê AKP yo. AKP cayê do giran gêno. Yanî sûk de wêrê qisa o. Yanî bê ey, ez zana ke, yanî şena vaja ke, bê ê a malbat sûk de kes nêşeno hetê sosyalî ra, hetê sîyasî ra çîyê bikero. Yanî bi kontrol de înan do. Eger ê biwazê beno, ê biwazê nêbenê. Zaten ewro belediye, serekê belediye zî şaristanîya Siwerek zî îna dest o. Yanî o se keno, yanî eşîrê bîna, axayê bîna geno kişt. Yanî bi kêya keno, bi Tayyip Erdoğan, tabî ci rê no destûr dano, bi destûra Tayyip Erdoğan ya eşîrê Sîwerek, axayên Sîwerek, şêxanê Sîwerek kom keno û wexto ke weçînayîş beno, nê jew konsensus yenê pêhetek, nêverdanê, mesela Partîya Kurda ya welatparêz, rewşenbîr, mesela em bena, HDP bena, ê bînî benê, nêverdanê ser bikewê. Zewmî verdê se, bonî, ez vana ke vana, kamî nezdîyê 10 eşîrî benê jew û dewletî genê paşta xwu, dima şenê şaristanîya Sîwerek bigîrê. Yanî bi hilbijartinê de, yanî ma vajî weçînayîşê de, azad de Sîwerek pêk bîro, nê nêşenê 110 rey bigîrê. Bi zorana, dewa de zaten emin nêbeno. Dewa de zaten her kes reyanê xwu eşkere çekeno. Yanî vanê zanê, ma zanê kam o bigîro. Ne, hewce nîyo ke ma şirê ser sandiqan reyanê xwu çekerê. Belê. No rewş ewro zî wina dewam keno. Umidê mi o yo ke, yanî, Sîwerek de însanê ma biwanê, xwu perwerde bikerê, nasnameya xwu ya sîyasî nas bikerê, çiçî rê nê pey de mendê, çiçî rê nêşenê xwu îdare bikerê, çiçî rê nêşenê wêrê dewlet bê, nê persa xwu rê pers kerê û raya xwu ya rast bivînê, raya xwu ya welatparêzî rast bivînê û demografîyê Sîwerek o ke ewro ma ser o qisey kerd bîyo vînî, rengê Sîwerekê zey ermenî, bişanê vajê ma ermenî yê, Suryanî, bişanê vanê ma Suryanî yê, bi ziwandê xwu, bi olîya xwu, bi çandîya xwu, cîyana, yanî heyatê xwu yê rojane, heyatê xwu yê, cuyayîşê xwu yê rojane bidê pêşkêşkerden û ci rê wayîr bivijê. Zaten Sîwerek mesela verê 1950 de na reng bî, bu hend qetlîyamî bî, Seyfo bî, zaten Suryanî qetlîyama 1995 de vanê Seyfo de, Seyfo de yanî bi ma va Naqşîbendîyê Xalidî nê pêko qetil kerdî, malê ci girot, cinîya ci girot û nê mecbur ê ke peydîn mendî mecbur bî tehcîra, yanî koç bikerê, welatê xwu terk bikerê, şî. Ama ez şena vana ke, yanî, umidê mi esto ke rojê Sîwerek de nê rengî wêr, nê renga rê wêr bivijê, nîna ze bi konferansêna, ze zû şenayîya, yanî her kes bi ziwandê xwu de şîran biwano, her kes bi folklorê xwu de kulturê xwu, tarîxa xwu biyaro ziwan. Yanî dinya de ma ewro weynenê ke Îsraîl de, Filîstîn de, Filîstînî û Îsraîlî kewtê poe, yanî Rojhilatê Navîn, yanî demografîyêkê, îhtîmalo ke demografîyê Rojhilatê Navîn zî bîro bivirayên. Ma weynenê ke nê rengê Sîwerekî verê ney 100 serr Sîwerek ameyê pratîkkerden, kesî seba kulturê ci, folklordê ci, dîndê ci, olîyê ci kesî emin nêkerdbi. Yanî kes bi olîya xwu ya, nasnameya xwu ya nêşermayayê. Pêrko embazê pê, Kuçeyê Şeytanî de, yanî na ma no Kuçeyê Şeytanî ser o nêvinderde bunî. No Kuçeyê Şeytanî zî mi, ez bol, yanî sereyê mi tewna. Ya mi va verê vatê sûk, çarşî. Çi rê vanê ci rê Kuçeyê Şeytanî? Dima vijîya orte ke 1900 ma va ya, 48 de dewleta Îsraîlî, yanî persa Ereba, persa Filîstîn û cûya vijîya, a pox ra sifte Ezîdî çarşî ra qewirnay, dima ê bînî qewirnay, çimkî yanî labela nê muslumanî nîyê. Yanî no çarşî statuyê, demografîyê nê çarşî 1950 dima ame virnayen. Sebebê ey zî no çarşî de, yanî verê ney 70 serr, to şîyê jew ermenî to dîyê, to şîyê to jew suryanî dîyê, to şîyê zî jew elewî dîyê, to şîyê zî jew suryanî dîyê, to şîyê zî durzî dîyê. Ewro kam çin o, ti şinê kê banda mendo. Êk bî asîmleyî, çend tenê ermenî estê. Sûkijî zanê ênê kam ê. Ama nêşenê vajê ma ermenî yê, nêşenê vajê ma suryanî yê. Ti şinê vanê ti eslê to suryanî yo? Vano nê, ti şaş ê. Ti çirê munî? Ez musluman a vano. Tabî ters ra. Belê, ez yew persa peyîn pers bikerî û cuwa pê zî çîna go ti wazenî vacî, ez anc firsat dana to. Ez zana şima bi namê Platformê Kulturî yê Sêwrege yew platform yanî awan kerdo. Kam esto no platform de, armancê şima çi ya? Ti îta de hefte de yew roj, rojo sêşeme program virazenî, ma ey zî îta ra îlan bikerê. Tirkî, Kurmancî û Dimilî. Namê programê to yê Dimilî Veng û Vate. Yanî şima no platform de se kenî? Armancê no platformî, ma vacî, fokusê no platformî çi yo? Platformê Kulturê Sîweregî hetê embazê ma Roşan Bayramî ra, yanî Roşan, Silêman Roşanî ra verê ney di serrî ame saz kerden. Armancê ci, meqsedê platformî rewşenbîrêk, yanî ronakbîrên ke Sîweregija biyarê pê hetek, jew kom de, bin jew kom de biyarê pê hetek û xebatanê îna sûkija rê bidê naskerden û rengê Sîwereg ser, ma vajê rengê kulturê Sîweregî ser o, ser tarîxa Sîweregî merdim şeno çi karî bikero. Mesela îna mîyan de sîyasetvanî estê. Mesela nîya ra jew zî Yusuf Serhat Bicaxij o. Û fina mesela jew doçent doktor, fîlozof doçent doktor Mehmet Kuverter esto. Serokê beşa felsefeyê Ege Üniversitesi yo. Fina Rifat Mertoğlu esto, romannas o, xeylî romanî vejayê. Romanê ci yo peyneyîn Çatlayan Nar, ser Ezîya ser o nuşnayo. Çatlamış Yar, Nar Yarası. Ey ser o nuşnawo. Babamın Ayakkabıları fina nê meselaya Ermenî û ma vajê Sunîya, tecrîdê Ermenîya ser o no roman, Babamın Ayakkabıları, yanî sewlê pêrdê mi nuşnawo, tawsîye kena. Yanî ser ma vajê, eger ma vajê Çukurova, ma vanê ya Çukurova, Edna rê, Mehmet İnce senîn o se, Wadîyê Firatî zî, mesela ma vajê wadîyê, ma vanê ya, wadî se vanê, dimlîya ci nînan vîr. Ma vanê yanî gelî, gelî. Deşta, mesela deşta Firatî de, yanî romanê do, romanasê do zaf qelema ci xurt a. Çi heyf ke romananê xo bi tirkî nuşneno, îşte bi xo zaten kirdas o, dimilî yo û berfiratî yo, Xerzro ya. Xerzro de mesela bol merdimê rewşenbîrî vijîyayê. Yanî mesela nîna jew ra zî xebata Vate de kar keno, embazê ma, vaş, Haydar Diljen. Haydar Diljen. Haydar Diljen o. Û tera ma selam kenê ci rê. Nezdîyê 200 rewşenbîrê ma estê. Yanî ma îşte bi namedê platform ya hefte de hîrê çar rojî bi hîrê ziwanana bernameyî virazenê. Nîna ra jew zî bernameyê min o. Veng û Vate yo. Ez Veng û Vate de gegane kirdasî, gegane bi ziwandê ma dimilî bername virazena. Fina zî goreyê kesên ke endamê ma yê ke ya zî kesek meymanek ma dawet bikerê ziwanê ma, yanî ma vajê kurdî nêzanê se ma înana bi tirkî bername virazenê ve bernameyê me peyneyîn bi Serhat Bucax ya bi. Kampanya lînçê Yilmaz Güney bî. Yilmaz Güney hemşerîyê ma bi meqsedê nê bernamedê ma ey rê wayîr bivijîyê û ma Yilmaz Güney da naskerden, senî bêheqey amo mahkemekerden û bi serrana ci rê ceza daw, ma no tehlîl kerd. Fina ti zanê, nê ekranî ser o vaja, doza ke hemberê Yilmaz Güney amebî akerden, newe ra fina a do mahkeme bo, bol çîyê çewtî, yanî huqûqî rê mudahale estbi. O wext ewro zî zaten bol mudahale beno. Ez bawer kena ke uca de bivijîyo. Mesela Yilmaz Güney vato ke mi gule baran nêkerdo. Gule kotî ra amo, nêdîyaro. Yanî no çîyê do newe o yanî. Belê. Eger persda tu ya peyneyîn esta, ay bigîra. Wellahî, ma yo saet û 35 deqe bî, normal program ma 45 deqe yo. Yanî çigo ti kêm verda, çigo ti wazen îlave bikir, kerem kir, û ma yavaş yavaş qedinên. Ya, ma Elewîye, renga Elewîye Siwerekî ser o, ma renga Ezîdîya Elewî ser o, ma ser nastorîyê Siwerek ser o, ma nê xo vîra kerdî, ma derg qisey nêkerdî, ez kilm kilm werde. Mesela hetê Qerejdaxî de ez qayîl nîya kesatîya ra bikera, mesela kriminalîze bikera, mesela eşîr estê, bi namedê nastorîya yena vatene. Ewro zî uca de civîcîyenê, sûke mîyan zî estê. Yanî ti zanê wexto ke ti va jew eşîr xirîstîyan a, nastorî ya, ti zanê, tayn kesî kozik de pawenê, firsat pawenê, senî hucumê înan bikerê. Belê, te yenê diskrimine kerden. He, he. Yanî qandê ey, yanî mi xeylê nastorî Siwerek de estê, mesela hala Ezîdî estê, mesela Başûr, ma vajê, Başûrê Siwerek de vera Vêranşehîr, vera Qeregeçî xeylê dewê Ezîdîyan estê. Tîya de Ezîdîyatî yena pratîk kerden. Bo Tirka se kerdo? Ezîdîya kriminal bikero, Y herfî kerdo Ezîdîya, Ezîdî ver kerdo Yezîdî. Yezîd, ti zanê Muslumaney de o Muawîye mesela ey, bi înan a girêdeyeno, yanî zanê vanê nê zî ma ra yê. Wina kerdo. Bina komployê didin zî ser Elewîyan ser o yeno viraştin. Mesela, Elewî, çekuwa Elewî. Çekuwa Elewî, xo vîra meke. Çekuwa Elewî. Belê. Elewî mesela to E herfî çeki? Herfa E çek se beno? Lewî. Lewî. Lewî verê zayîn 2000 de başûrê Behra Spî de hetanî Komagenî tesîr kerdo, ci rê vanê tayfeyê Adir. Adir, Adir, Adir tayfasî. Tayfeyê Adirî. Yanî Tirkîya ci vanê ateş, Elewî tayfasî, yanî Agir tayfasî, ateş tayfasî ci rê winî vanê. Nê, mesela Komagen zî uca de. Zaten bolê ci Komagenî Nemrut, ma heqê Nemrutî zî qisey nêkerd. Ez qisa xo peynin, qayîl a vaja mesela demografîya sûk ser o vaja. Mesela Siwerek hetê ci de Giramaz, yanî Girêm Mizra, yanî Girêm, ma se vanê, Xirabreş, Girêm Raza, Xirabreş, Göbekli Tepe. Hetê ci de. Nezdîyê vera sûk de, yanî nezdîyê Hîlwanî, Nawalaçorî. Tenekê cêrdê ci de Qeraxan Tepe. Tepe yanî Girê Qeraxanî. Girê Yusuf. Hetê ci de Qerejdax. Hetê ci de Komagel. Siwerek nawenda nînan de ameyo awankerdene. Yanî tarîxa Siwerekî ez şena vana ke verê zayîn 5000î nî, nezdî 7000î ya. Yanî beno ke mesela Dimilîyê ke tîya de ca bîyê, hala zî vanê ma Dimilîyê, ma Kurd ê, eleqeyê nînan bi Sumerîyan a estbo. Yanî ti kulturê Sumerîya weynenê, ti ziwanê Sumerîya weynenê, roja ma de, mesela Dimilîyê ke uca de hala ciwîyenê, ti danê avêr, yanî hetê folklorîk de bol bol nezdîyê pê. Ez nêşena vaja Dimilî, yan zî Kurdê Dimilî, eslê ci reseno Sumerîya. Belê. Yanî merdim şeno nay vajo, nê Dimilî, tayn Dimilî tabî hetê Dersim ra, hetê Botanî ra, hetê cêrdê Siwerek ra, yanî hetê Musilî ra, hetê Seradî ra koçê tîya kerde, nê Dimilî, nê Dimilîyê peynîn ê. Ama esil Dimilî verê zayîn 5000î serr de tîya de ca bîyê. Eger ma kulturê Sumerîya û Dimilîya bidê pêhetek, bol çî, bol, ma vajê nimûneyê jewbînî tepêşenê. Heta nika kes mesela Sumerîya ser o tarîxnasê Kurda, yanî ez vaja ke eger ti tarîxa xo ya fermî bi xo nas nêkerê se, şar tarîxa to binusno, raya şaş dano to ver. çîyo şaş virazeno û to ney ser o tarîxê de newe avan keno, to xapeyneno. Belê. Însanê ma herî sifte gerek tarîxa xwu rê, nasnamada xwu rê wayîr bivijîyê. Ney ser o cigêrayîş bikerê. Çîyo ke hetê mesela Ewropayî ya, çîyo ke Ereba, çîyo ke Tirka, çîyo ke Farsa nuşnao, tamam, tayn çîyanê înan qebul bikero. Ama tarîx bi, wexto to emin nêke to, tarîx, Tirkî di vanê ya, yanî gerek emin de to sereyê to de emin bibo, gerek ti tarîx, kuşkî Tirkî vanê ya, kuşkî ya gerek. Belê, belê. Tarîx gerek de, qusur mewne, qebul nêkenê. Yanî tarîxa ma ancax ma se kitabê ke hetê bîyanîya derheqê ma de ameyê nuşte de, ma vajê, vanê ya, çekuya mîyan de ameya, vîn bîyayê ya. Vîn bîyayê. Ma mecbur ê, yanî ronakbîrên, tarîxnasên, cigêrayîşê Kurd bi derzîya zek bîr biaşanê, na zî ma gerek tarîxa xo biaşanê û bi rastîya xo bivînê. Û şima rê vana, fina şima rê zaf berxudar kena. Şima îmkanê do winayîn da ma. Ma emşo rengê Sîweregîye ke bîyê vînî înan ser o ma qisey kerdî. Ma ê day naskerden, da silasnayîş. Nê rengê ma yê, nê zengînîya ma ya. Eger ma nîna rê wayîr nêvijê se, o ke nîna rê wayîr bivijyo çinî yo. Ma mecbur ê cîranan de xo rê wêr bijê. Tabî ti yê vajê şaşîya ma çinî ya. Qetilkerdena îna şaşîya ma Kurda çinî ya. Zaf a. Ma na şaşî da xo rê ders vejê û nîna bigîrê hemêz da xo û biratî, aşitî, firazî îlan bikerê û coğrafyaya xo, mintiqa xo bikerê. Ey, belê, spas. Eme an bikerê, yanî, emine ma, fina jî şima rê zaf teşekkür kena. Ez yanî, îmkan da ma, bi name de sifte, bi name de Çarpel Medya û ti moderatîya bin to de vîrî vatêrê ma zaf zaf berxudarey kenê, şima no îmkan da ma. Ma hem platformê xo tîya ra da naskerden, platformê kultura Sîweregî, platformê çandîya Sîweregî da naskerden. Ma Ermenîyê Sîwereg, Yahudîyê Sîwereg, Elewîyê Sîwereg, Durzîyê Sîwereg zî ma ser o qisey nêkerdî. Ema nê, belkî îmkan rojna bibo ma nîna ser o bikerê. Yanî Sîwereg zaf rengin a û weş a. Û gerek ma Heme Kurdistan. Heme Kurdistan weş o. Belê ez tim vana, yanî her çî Kurdistan doletîyê ma, ma gereka warê her çîyê Kurdistan vejî. Yanî warê Kurdistanê ma, heme, tabii, Kurdistanê ma heme însanî ke tede cuyênî, kam milet ra, yanî kam dîn ra, kam mezheb ra benî wa benî û heme coğrafyayê Kurdistan, heme erjayê Kurdistan ê ma yê, ma gereka war vejî, xwerî bikerê. Ez to rê zaf zaf spas kena, yo sohbeto zaf dekerde bi, yanî temaşakerdoxî û ez zaf zaf çî musayî to ra, bonder bî ma vajî. Belê, ma amê, rayna ma amê penî yew bernameyê xo. Ez îta de rayna kek Îsmet Sîwerekî rê zaf zaf spas kena. Ez şima heme temaşakerdon rê spas kena. Heme embazanê ke bi komentaran paşt da ma, taybetî tayê embazanê Sêwrekîcan bi komentaranê xo agahdarîya bîn dayê ma. Înan rê zî spas kena. Embazanê Çarpel Medya rê, embazanê teknîk rê, Newroz rê taybetî zaf spas kena. Bimanêne weşîye de heta bername bîn. Kek Îsmet, wazenê ti zî silam bide, ma qednenê. Berxudar be, şima ma bi, ma temaşe kerd, goştarey kerd, eger ma sûc û lîsan kerde, hetê şima ra bo. Ê var baş. Belê, bimanên weşîye de heta bername bîn.